О, Галя, ішла табе уперла. Во як тут пачуў, што ты прыйшла, любоў ягоная. Ну, так. Ой, глядзі, як з гэтай казой ён добра глядзіцца. Ну, так і шишка Рогами, надо. гэты з рогами, гэты з рогами. А что ты думаешь, может, у яго рогі тоже есть? Там Галя одна колькі гадоў уже кукуе. А баба, калі захочаш, усё абыдзе. Ты ж ведаеш. А Галька, так я не, я во про гуркі, глянь. Приперла вот табе банку, чуть дошла. Думаю, замерзнуть можа. Так тады мяккія будуць, а так можа хто можа Ай, хто. ой. Цяжка. Цяжка я Можа, хто прыедзе, дык хай будуць у цябе. А не глядзі, што нейкія цёмнае цёмныя. нешта ў цябе. Можа, нешта шкло такое, але ой, вкусное. А я тебе счудина тоже. Я боюсь тоже, что под полом у меня змерзнет еще. О, ты, Эткая мусіць, не чула гэта Холодина ідзе. гэткая. Ай. Усе, кажуць, ідзе улі, та ідзе. А что за то ули? Нейкі, а ці помніш, он нейкі хаўер у нас быў? Усё замяло, было холодно. А, чула Ой, зараз нешта. такі і улі ідзе. По радио и мороз, сказали, более чем 30. Снегу полметра, сказали, навернете. И метелица І будет. так Ай, добра, хулера. і наверное. Конец. Перед концом свету, пэўна, гэта ўсё. Ай, казалі, он хаўер ты быў, можа, ў якім там 10-м годзе, не помню ўжо. Тоже казалі, конец света, все машины завеяло, никто не ходил, а во, выжили еще сколько годов. Ай, Ули, Уль, хули ты, Ули, я тебе скажу. Ты не знаешь, что ў свеце робіцца. Халера, бяры ты свет, Галя. Надо было, ой, я не даже не подумала, надо было хлеба более взять. А то вот, замяце, калі ты аўталаўка доедзе. У мяне вот А. стали целая булка, надо положить ее в мешок, каб не А я счарствела. думаю, Галя, мука ёсць, клёцкі зварым. Блинов напячом, Ну. гаўно. Табе кажу ты про погоду, гаўно, што ў свеце робіцца, ці знаеш ты. Я яшчэ пра Ай. хлеб. Амерыканцы гэты арыштавалі гэты танкер, во, расійскі, во што. Што Слухай, арыштавалі? танкер расійскі, ён ішоў там недзе ў, як это яны казалі, ценявы флот. Во, Ценявы? ішоў гэты танкер, ён Так яны ж толькі Мадуру гэту арыштавалі. Мадуру арыштавалі, ну, А Мадуру, зараз яшчэ і а там. цяпер ужо і танкер. Во, якія неціхоты, слухай. Ой, а. Во, як там у Пуціна падгараюць. О, Пуцін мусіць паслоў высылаў, ультиматум сказаў, га? Не, слухай, казаў, адправілі ратаваць нейкую лодку подводную. Подплыла тая лодка, паглядзела. Яе, мусіць, арыштавалі. І, ну. мусіць, развярнулася і ўцекла, не памагала нічога. Як гэтыя кадыраўцы размінуліся, казалі, помніш, як прыгоду жужжо? Дык і лодка гэта, можа, размінулася. Дык гэты танкер гэты ты шоў нейкі пад другім флагам, а тады яны сталі запрашваць у тога государства, пытацца ўжо, Ці ваш? ці ваш. А Ну. яны кажуць, не мало такога. Ну тады куды дзевацца, нарысавалі яны недзе на месцы расійскі паднялі. І заарыштавалі і танкер, і гэтых судзіць будуць расіянаў. А што Каманду будуць Крэмль? судзіць. А што Пуцін? Гэта ж такія грошы. Яны, мусіць, амерыканцы сабе заберуць. Путин маўчыць, як усраўшыся. Кажуць, только озабоченность выражает, кажу, я, гэты, ой, ну слухай. Ён Гэты- уже як еўрапей. Ой, во, і наш, не, наш, слухай, наш яшчэ болей. Грышка Заронак даваўся, матам крыў па тэлевізору Амерыку, на Амерыку, ну, слухай. Ці бацьку, можа. Не-не-не, Амерыку крыў матам, а я табе думаю, ну, недавно ж хваліў, гэты запанкі прывазіў нашаму, а ўжо ж даюцца, не знаюць, уж дзе як уседзець тому бацьку на двух крэслах на Можа, гэтай. Трампу понравится яго гэты словесны понос, як кажуць. Так можа, выкрадзе Грышку, га? Не знаю, як яны выкралі Мадуру гэтага, дык слухай, там расійцы казалі, во, якая спецаперацыя, ўжо дзівіліся, а самі, а што самі могуць? Только помніш, янота гэтага выкралі ў Украіне ў 22-м годзе. як этот Мадуров. Ці жывы ён? Не знаю, смеху Ты варта. янот. Ну. Ну, казалі, аперацыя была А по яшчэ, яноту. як хто гэта быў А я чула, вон Гурулёў, кажется, Гурулёў казаў: «Долбануть надо по тым штатам». Ай, Гурулёў. Ну так вот, Гурулёў Але ж сказаў, ён не прэзідэнт, ён же ж не прэзідэнт, і гэтый не зам прэзідэнта, гэтый маўчаў. не Лаўроў. Гэны Нябензя той мусіць, ці як яго, у вон у гэтым. Той ціхонечка прачытаў па бумажцы пра міжнароднае права. А я думаю, пра якое міжнароднае права вы будете казаць? Права міжнароднае. Это тое самае, як у гэтым у бардэлі будуць подняли вопрос о том, что целку зламалі. Дык і тут тое самае пра іхнае права Каму? міжнароднае. Я говорю, гэта я у іх права міжнароднае. Каму гаварыць пра права? То самае, што ў бардэлі прастытуткі гэтыя будуць жаліцца на тое, што ім не дзеўкі ўжо. Во, якое іхнае права міжнароднае. Дык слухай, танкер гэты. Пра што яна кажа? Ай, Халера яе. Людзі знаюць, пра што я кажу. Пастаўце лайк, калі зразумелі, пра што я кажу, пра міжнароднае права. Я табе друга скажу, Які бордель і які Пуцін тут, ці наш бацька? Пры чым? Нясеш нешта. Пры тым, што, ай, Нінка, добра, ты не, вот не дала мне дасказаць. Так ужо казалі, і другую лодку, гэту не лодку, карабель гэты, ці танкер, другі ўжо арыштавалі. Той быў Марына, ці як, Марынана нейкая, а той яшчэ і Сафію казалі. Во! Адны бабы там у іх танкеры У гэтыя. борделі У тыя борделі бабы. у іхным, ну. Дык вот што якія не Сафія і Ну, дык вот такія неціхоты робяцца. Вот сама понимаешься, як цяпер Путін тойка падгарае срака, а ў нашага што не? А што Ну. нашаму? Як начнець той манздура той расказваць усю праўду, дык і гэтага, глядзі, выкрадуць, і тога выкрадуць. Ну, яго ўжо, Галя, будзе чуць. Ай. Каго? Ну, гэтага. Мандуру тога? Мандуру, Не, да. дык суд жа ж будзе, ж будзе нешта на судзе казаць. Ну, а тады гэтага пасудзяць, тады каманду гэтую будуць судзіць, тую расійскую, што на танкеры там Борделю? была. Не, дык што ў танкеру былі, каманду ж забралі і казалі, будуць судзіць у Амерыцы. Людзей тых. Ну, І ты ўжо сама не ведаеш, што ты кажаш. Нагаварыла, нагаварыла ўсё ў адну кучу. Ай, не знаю. Хватит уже табе трылудзіць. Уключи вон свята. Телевизор, ну, надо глянуть. Наш, казалі, у царкве быў, мусіць, і гэты быў. Ой, ну вот я сама себе думаю, ну як же ж боженька терпіць гэтых д'яблаў у церквах? Ну, слухаць, ідуць у церкву молиться, свечки ставить, людей забивают еще, а ідуць у церкву, свечки тады ідуць яны ставить. Ай, гаўно. А ці помніш ты, як у Бібліі написано, першы быў памілаваны Богом, прощенный Богом, это, злодзей. Ну так не злодзей злодзеем, а як у Бібліі кажуцца, не забій — самы галоўны грэх. Злодзей то злодзеем, а гэта забойцы. Вот. Ну, на што не? Конечно, не. На У што 22 годзе праз каго ракеты ляцелі? Не праз Беларусь, а расіяне ішлі, наступалі праз каго? Не праз Беларусь? Ай, добра Яны всё. уже з учения шли і стралялі. Я табе А так, бацька не ведае, чаго яны так заблудились. Ленка, стихни, я тебе сказала. Ты, дура, не понимаешься, а Украина понимается. Ты думаешь, яны забыліся? Думаешь, яны не ўспомняць? Яны разумныя, яны ўспомняць, яны яму ўсё прыпомняць. Усё яму прыпомняць. Ой, дажыць бы. Ну, Я б Дай ему. поглядела, я не хто хочу, кому. не хочу с тобой ругаться. Вот, свята было, хай себе, тебе уже не переёбишь, старую дурную. Во, гляди, стоит у церкви, слухай его, что кажется. Поздравляю вас с Рождеством Христовым. Хочу прежде всего обратиться к самой юной аудитории сегодняшнего богослужения. Хочу сказать, что вы по праву можете гордиться вашими отцами, вашими мамами. Как всегда в нашей стране, в России, гордились нашими воинами. Сегодня мы отмечаем замечательный светлый праздник Рождества Христова. И очень часто называем Господа Спасителем, потому что Он пришел как-то на землю для того, чтобы спасти всех людей. Вот и воины России, они всегда как бы по поручению Господа исполняют эту самую миссию защиты Отечества и ее людей, спасения Родины и ее людей. Ну вот, Во, ну вот. видишь? Кажуць, Бог послал их. Бог с божеской милостью пошли навоевать. Ну, вот, что Боженька их послал, слухай. По божескому указу воюют. Вот что он кажет. Так что это, человек ці сатана? Скажи ты мне, кто это? Може, Ну, що кура, Галя, Галя, Не Галя, знаю. Что стоит гэткі свенты недамкненты, стоит, крестится и рассказывает херню, а гэтыя веруць, что уже Бог им сказал наступать и воевать, Бог послал. Уже, конечно, а что ж яму казаць цяперака? И он же ж гэту войну не может ни окончить не может, ни продолжать не может, нічога не может. Что яму же зрабіць? Цяпер ужо Бог будзе яго вінаваты. Не ён же ж пачаў, скажет, а Бог пачаў. Теперь на... А, вот, а гэта, глядзі, вот, я глядзі, во, я сегодня прочитала. Глава РПЦ предложил считать россиян изменниками Родины за несогласие с политикой режима Путина. О, Гундяй. Вот. Калі ти з їх бяры, Галя, хай у сабе там і варуцца. Хай друг друга забіваюць адзін аднаго. Вот и вся тебе политика. Вот сказал, теперь у Гундяя Бога нету, только Путин ему Бог. Не согласны, значит, еще раз стрел тебе. Але ж і наші будуць так казаць, Галя. Конечно ж будут. Давай его нашего включу, то и самое, гляди. Во, гляди. О, выступает тоже. У монастыре у нейкім быў, з Колем за сваім ездзіў. І гэтак уже даваўся трыбуну гэту А ў найшоў. якім? Ну, у нас мусіць два толькі. Жыровічаўскі, ды гэты Елісеевскі. Ён уже яго мусіць ўсё время туды ездзіць, у Жыровічы ў гэтыя. Давай его паслухаем, што казаў. Ни мне, ни военным в это время отдыха никакого быть не может, когда отдыхают наши люди, когда они расслаблены, когда они больше думают о себе, о семье. Люди в погонах, да и мне, как главнокомандующему, в это время не до отдыха. Ну, ничего страшного, это мы все выдержим, но миллионам белорусов надо приниматься за работу. Задачи ясны, цели определены. Хотим жить хорошо, надо выполнить то, что мы недавно наметили. А гэтый кажет, во, слухай, бедный, несчастный, я раблю без отдыху, вот. А вы тоже, да, бярыцеся і ідзіце рабіць, вот. Як ён тады казаў, майку тую, ці помніш, ёсць яшчэ ў А цябе. як без отдыху? Раздевайся и работай. Самое главное, Ён главное, жа вон ну, на балу быў, гэта, што работаў. Ён вон на балах ездзіць, у аманы Мгм. Ездзіць, а вы работаете, зарабляеце, дурні, яму грошы, каб ён ездзіў, отдыхаў. Колю свайму стипендию, казалі, опять даў президентскую, за які хер, як одароннаму, каждый год дает еще. А баб своих сколько надо годовать, одевать, обувать, любовницаў, а семья сколько разрослась, а невестки усе. Конечно ж, усіх надо годовать. Значит, вы, холопы, идите рабіце. Вот так вот, правильно, во, як ён Ну, кажа, мусіць, ну. Галя, яны тоже зарабатываюць. А гэтых Робяць вон сярук тая же медаль на медалі. Песни пишет. Усе, усё ну. телевидение песни. А гэтых, слухай, кормить надо, гэтых силовиков своих, банду, что его охраняет, милицию гэтую, ўсё ды гэтых. Тоже ж надо кормить. За які хер кормить? За людскія грошы, за налоги. Дык вот идите рабіце, зарабляйте. Надо ж, каб яго хто сраку ягоную там охраняў. Каб я гэтага мандуру гэтага не скралі. Але ж як захочуць, дык скрадуць, слухай. Ай, не магу. А яшчэ видела, ўсё учорака глядзела, ён ужо прыйшоў, і дзіцяткі малыя сустракаюць яго з гэтым, ягоны, гэты поп ягоны, што ўсё з ім ходзіць, такі з казлінай барадой. І ўжо ж яны кажуць, Нешта я не бачыла. А я бачыла. І кажуць, выдаюць букеты цвяты, і кажуць, важу Александру Григоровичу, владыке, и владыке, так я так поняла, что, может, Григоровича владыкой назвали, не знаю. А ён уже стоит, гэты, як тады на свяце казаў. Як помнишь, кричали: «Иисус воскрес», он спасибо, и шоу казать, так и тут уже. Ай, смеху важно. А я уже. Бачыла, Галя, што цацачка у Пуціна звалілася яму, о, пад ножкі. І ён падняў цацачку, павесіў. Такі мірны. Ну. Старичок. Ага, а Сталин тоже был такі мирный, деток любил, вот, бы на коленки садил, всё. А вон, гляди, сколько миллионов задушил у тюрьмах. И тут гэткие самые. Гэны ну пупок целуют детей, гэты тоже вот детки, детки мои. А сами, гляди, вон, вочки добрые, а люди гниют у тюрьме. Мусіць, ягнцы божыя. Ой, боже ты, боже, Нинка, чаму ты гэткая дурная? Я уже не могу. Слухай, напишите вы нам, кто бог, кто сатана, кто есть кто. Напишите, что вы думаете. Лайки поставьте мне, коли правду кажу. Вон каляды, А гэтаму вон дурню я козачка, вон. почитаю. Во снегу навернет, будет сидеть у меня тут у хате, никуда не двинется. Так я комментарии ваши ей почитаю. Напишите, что вы ей хотите сказать. А я ей почитаю тогда. А что мне скажут люди? Усё добра, ну, у своей хаце с хлебом, во огурки тебе принесла, во бацька, во козочка. О, красота!